Tini Shimna constituency Bishing Klajak PMGSY ni phase 3 ni duita lama sanction phaijak no alignment berai kha bojagatui karon geotagging by je agi survey khaimani abo media mili khaini jing tini PMGSY ni engineer soho berai lekha yang kainta kupra chakma kai tagbo jaga kolaga chen sini yang tei brojodini pur thi kheye sini o diversion route simna diversion route phai sokpaike bolong bising himlemani wati sek belekeno harpek rok nanglaikha sini engineer rok belekeno kosto khai tini log ma beraikha kai tabuk busakang o winter season no o samurok sengjaknai o lamang wngkhangkai sini chakmani borok rok putnao phainani tabuk sini kolagachiani borok rok yang brojodini purtui phainani mane melai sujog subida mannai lamani bagui okay next phase o tebo saung phai tongo PMGSY phase 3 ni asa khayo jung je 4-5 ta ang proposal rijak tongmani amrok bo phaiani hini okay tidini joratui asukno chini survey tabuk joratui paikha tabuk jung next chini je survey tongo abo khaipine budget rokhe busuk budget obo kainai purai 15 কাছাকাছি 14 থেকে 15 কোটি ni kcharo tongo to duita lama omoke are na haide omoke busuk tornai o lama khe are 3.75 same lama sare 4.5 meter khai o lama torjaknai kai school lo thangphai khainai rok bazar lo thangphai khainai rok chini lukrok hamari mannai o lama wngkhang hambai